Zbigniew Herbert, las ardeński. Złóż ręce tak, by sen zaczerpnąć. Tak jak się czerpie wody ziarna. A przyjdzie las, zielony obłok. I brzozy pień jak struna światła. I tysiąc powiek zatrze pod liściastą mową zapomnianą. Odpomnisz wtedy białe rano, gdyś czekał na otwarcie bram. Wiesz, tę krainę ptak odmyka, co w drzewie śpi, a drzewo w ziemi. Lecz tutaj źródło nowych pytań pod nogą natury złych korzeni. Więc patrz na kory wzór, na której zaciska struna się muzyki. Lotnista, co przekręca kołki, aby nabrzmiało to, co milczy. Odgarnie liście, krzak poziomki, rosa na liściu trawy, grzebień, a dalej skrzydło żółtej łądki i mrówka siostrę swoją grzebie. Wyżej nad zdrady wilczych jagód dojrzewa słodko dzika grusza, więc nie czekając większych nagród, pod drzewem usiądź. Złóż ręce tak, by pamięć czerpać umarłych imion wyschłe ziarno, więc znowu las, zwęglony obok, czoło znaczone światłem czarnym i tysiąc powiek zaciśniętych wąsko na gałkach nieruchomych, drzewo z powietrzem przełamane, zdradzona wiara pustych schronów. A tamten las jest dla nas! Dla was, umarli, proszą też o bajki, o garstkę ziół, o wodę wspomnień, więc po igliwiu, po szelestach i po zapachu w wątłych przędzach, to nic, że gałęź zatrzymuje, że cień pokrętych wodzi przejściach, ale odnajdziesz i odemkniesz nasz las ardeński.